Mga pahanumdom sa mga pumuluyo kang San Jose de Buenavista. Mga kasimanwa, indi ta pagtugutan nga magsulud ang virus sa lawas kag sa pangabuhi ta. Sangka tuig run ang nagligad, apang ang numero kang COVID-19 active cases padayon nga nagataas. Gani, ang LGU San Jose de Buenavista ang padayon nga nagapahanumdom nga magsunod kita sa mga pagsurundan agud ang virus atun malikawan. Kag para maprotektahan ang atun kaugalingun kag ang isigkapareho, importante nga magtuman kita sa mga masunod nga pahanumdom. Number 1, magsuksok kang face mask kag face shield. Number 2, pirme manghugas kang alima kag indi pagkaptan ang mata, baba, kag irong. Number 3, indi maggwa sa balay kon wara ti importante nga aragtunan, ilabi run kon may ginabatyag nga sakit. Number 4, takpan ang baba gamit ang likod kang siko kon mangsingha, manghatsing, kag mag-ubo. Ang Municipal Health Unit kang San Jose de Buenavista handa magbulig. Gani, kon may mga sintomas kang COVID-19, kag kon may ginapatigayon nga mga contact tracing, magsugid kang matuod nga impormasyon, agud makabulig kita sa pagtapna kang coronavirus 19. Sa liwat, protektahan natun ang atun kaugalingun kag ang isigkapareho. Indi anay maglagaw sa mga pampubliko nga lugar, kag likawan ang mass gatherings ukon ang pagtiriripon. Tandaan nga mas bentaha ang magsakripisyo kesa tanan kita ang maperwisyo. Mga kasimanwa, magburuligay kita, agud mangin hilway indi lang ang atun pamilya, kundi tanan kita nga pumuluyo kang San Jose de Buenavista.